Pungkaham jotonono Mia horo hotat ke David Lumka ke fai nei bithi roksa ringai komika hekan sang nokolai jogumka sini lama himbotongno senglai tilang ukasan ini butuh tiang umano nai nei kena samai mala oro rogo samani nungmani kisah problem ongkangka asuk ko ekdom betla weli masai thangka engga asuk din sinto sorry fresh ong engga thokbang masa khangke sing kisah bong thangka tam singkamu osus tong pai thangka joton kisah kika ya bohor sayang pai ka bong dimo food poisoning hai bongka oro jaga lumka sang jotono ambagai sini himungno sang hai sang lekha tabu bosu jate agumano nai nei lekana jotono sini tiprasa rogno jotono pungkaham sini chobana loge rei toma bagai sono hamjama roman bagai tai sono sobas romani bagai lama jotono sang senglai tongo naro borok jotono pungkaham Dazores Nara keske oh yang kajak sini dara kesbo nene bohok bahayang ka kabla kisah soleh kah bithi roksa ka heba kongrai ke ham yang tong kota kongrai dorong tong ta bokrok sau norok nalai kana sang jotono bohok sayang laijak oro food poisoning hong pai thanga tamani mala samani asaka saya oro ekdom yogyang isi masa wa haise good morning jotono sangar jaga Sufal district laijak senior jaga wa samung nungmung gothogyani bagai se lenglana musukana haine hai sing kaisa station jora himui di porsa himui thanglai na hale jekhane sini mai man thongnai jaga himui sobjero ma thongnai jaga sing pisa thanglai na hale gotoloi phailai pitha hain bangai sini sak sore ni bagai suri baja dirne haine hai ma kotiwo norogno sing kaham kereng klai tongnane sini soba no success klai na bagai suri baja dirne haine hai ma sapija rokna kimani ke ani to kimani bohog rok kan tongya ko phaipna jotoni no kisa bohog rok hamya tei sing ores rok ngai tongo tei longtho to rok ngui tongbayo hain bagai ekdom sing slow klai sole lai tongo tabo abono jotono lokrona suri di ngai sini saksore ni bagai ma koibe koipi